E' ora di partire Fai molta attenzione Tranquilla, fidati di me Mi sento come costretto a venire Sento il sangue rimbollito Comincia a scottare Fai attenzione Fai attenzione Take care of yourself The main route is free Don't scrape Don't be spread out Don't be spread out Jet Scronder Take the departure position mi sto schiacciando mazi go finis fun just the scrabbit Grazie per l'attenzione.